Nzamc Leiz-Latc Sou da'10 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc. Mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux gorngv taaih Tin-Hungh domh hoc-dauh. Mv baac ih hnoi se mbuo hoqc taux da'nyeic ginc, ei jienv ninh nyei za'eix zoux fai ei nzengc ninh nyei eix. Se gorngv mbuo buatc nzengc Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv doqc oc. Nzamc Leiz-Latc Sou da'10 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc. Nzamc Leiz-Latc Sou da'10 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc. Buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc liuz, aav dangh mbuo se daaih aengx hoqc taux da'nyeic ginc nyei eix leiz. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Ih zanc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh oix meih mbuo taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei eix, fai ei nzengc ninh nyei eix. Janx nyei waac gorngv ei nzengc ninh nyei eix, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh. Oix zuqc gan longx Ziouv nyei leiz-latc caux leiz, se yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei leiz, weic bun meih mbuo duqv longx. Ging-Sou yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'10 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc ninh hnangv nor gorngv taux mbuo nyei hoc-dauh, mbuo juangc jienv hoqc taux yietc norm domh hoc-dauh. Naaiv norm hoc-dauh maaih biaa ginc gorngv taux hnangv haaix nor taaih Tin-Hungh. Jiex daaih wuov norm i norm leiz-baaix jiex daaih oc, mbuo hoqc taux yietc norm hoc-dauh gorngv Ziouv oix mbuo taaih ninh. Taaih ninh nyei mienh hnangv haaix nor zoux, ninh nyei maengc naaic hnangv nor zoux. Liuz gorngv caux taaih ninh nyei mienh duqv haaix nyungc zingh nyeic. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo hoqc taux da'nyeic ginc gorngv taux gorngv taaih Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Taaih Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou mv buonv sou naaiv, Mose ninh mbuox I^saa^laa^en Mienh taux ziex diuh lingc ziex diuh leiz. Wuov zanc hnoi I^saa^laa^en Mienh gorngv, Meih njaaux yie taux Tin-Hungh nyei leiz ziex diuh lingc ziex diuh leiz. Nda'naaiv camv naaiv yie hnangv nor jangx duqv haaix nyungc oc. Ninh nzutv zunv daaih gorngv, Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh taux ziex diuh lingc mv baac ninh nzutv zunv daaih gorngv taux mbuox ninh mbuo baeqc fingx mienh. Ninh gorngv, Da'yietv mbuo zuqc taaih Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor taaih Tin-Hungh? Wuov zanc hnoi ninh porv mengh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv hnangv nor taaih Tin-Hungh. Ninh mv bun ninh mbuo cai gorngv Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux taaih Tin-Hungh nor, mbuo hnangv nor taaih. Yiem naaiv 12 yiemc taux 13 yiemc ninh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux. Ninh oix mbuo taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Da'yietv nyungc mbuo hnangv nor taaih. Da'yietv nyungc mbuo ei nzengc ninh nyei eix zoux. Da'nyeic nyungc oc, mbuo hnangv nor taaih Tin-Hungh oc, mbuo longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei za'eix hnamv ninh. Naaic dieh norm leiz-baaix mbuo hoqc taux naaic. Da'faam nyungc oc, mbuo hnangv nor hnamv ninh oc, mbuo zuqc fu-sux ninh. Mbuo taaih ninh nor, mbuo zuqc fu-sux ninh. Mbuo borqv jienv mingh oc, liuz gorngv daan hnangv mbuo hnangv nor taaih ninh oc, mbuo zuqc gan longx Ziouv nyei leiz-latc caux leiz. Hnangv nor zoux naaiv nor naaic, zoux daaih weic tengx Tin-Hungh fai? Mv zeiz oc. Hnangv nor zoux naaiv zoux daaih weic bun meih mbuo duqv longx. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh waac, mbuo taaih Tin-Hungh naaic, bun mbuo duqv longx. Weic zuqc Mose mbuox ninh mbuo baeqc fingx oc, se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo duqv ninh ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo zuqc hoic sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc daaih hnangv nor, se gorngv mbuo haaix zanc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo haaix nyungc zoux haaix nyungc ei jienv Tin-Hungh waac nor, mbuo nyei maengc haih sung nyei. Mbuo buangh zuqc camv nyungc sic nyei. Mv baac mbuo haiz mbuo nyei maengc sung nyei weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo doix-dekc Tin-Hungh nor, mv gunv gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih longx yiem mbuo nyei maengc oc, mv baac mbuo haiz maaih ziex nyungc hoic mbuo weic zuqc Tin-Hungh mv tengx mbuo. Mose yaac gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac taaih Tin-Hungh. Taaih wuov joux waac nor, mbuo mienh waac nor, mbuo gorngv taaih naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc? Taaih naaic maaih eix leiz gorngv mienh gorngv nyei waac naaic maaih hieh soux, maaih hniev. Hnangv gorngv mbuo taaih fai mbuo tongx nimc, mbuo mienh waac gorngv tongx nimc diex maac, maaih eix leiz gorngv domh mienh gorngv nyei waac naaic maaih hieh soux, maaih jaax-zinh nyei, mbuo zuqc muangx nyei. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo gorngv daaih, se gorngv zuqc wuov deix mbuo zuqc ei oc, mv baac mv ei wuov deix, mv zuqc wuov deix, mv baac mbuo mangc gaax ninh mbuo ndongc haaix hniev. Bun hniev, mv zeiz gorngv mbuo gorngv naaic mbuo mv muangx, mbuo mv haiz wuov nyungc, mv zeiz eix leiz naaic hnangv nor. Zoux mbuo taaih naaic mbuo zuqc muangx ninh nyei waac. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuo taaih Tin-Hungh hnangv nor taaih oc, da'yietv nyungc mbuo zuqc ei nzengc ninh nyei eix zoux. Mbuo mienh nyei waac naaic ninh gorngv ei jienv ninh nyei eix zoux, Janx nyei waac gorngv ei nzengc ninh nyei eix zoux. Tin-Hungh dorh jienv I^yipv nyei mienh, dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Maaih deix yiem ninh mbuo hnyouv oc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, yiem wuov deic-bung-huaang zungv 40 hnyangx, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc ninh mbuo ngopv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh. Mv baac liuz nqa'haav Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung oc. Maaih deix baeqc fingx ninh mbuo yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo hnamv gorngv, se gorngv Tin-Hungh dorh yie taux wuov Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh yie oix mingh nyei deic-bung nor, yie oix zoux haaix nyungc sueih binc yie zoux aqv. Ninh mbuo nyei hnyouv hnangv nor hnamv. Mv baac Tin-Hungh mv oix ninh mbuo hnangv nor. Tin-Hungh oix ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, oix ninh mbuo taaih Tin-Hungh mv gunv ninh mbuo yiem haaix baac, oix ninh mbuo ginv taaih Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh oix ninh mbuo gorngv ginv taaih Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Jiez gorn ei jienv ninh nyei eix zoux. Fih hnangv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih deix mbuo gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nor, oix zoux haaix nyungc sueih binc yie zoux loh, mbuo daaih duqv mingh tin-dorngh aqv, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc aqv, oix zoux haaix nyungc sueih binc yie zoux aqv. Yie nzuonx seix naaiv daaih mingh tin-dorngh aqv. Ging-Sou ninh gorngv mv zeiz hnangv nor. Meih gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh, meih duqv yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav meih nzuonx seix oc, meih duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Mv baac ziangh seix ziangh hoc meih oix zuqc taaih ninh. Meih oix zuqc taaih ninh, meih oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix zoux. Meih oix zuqc fu-sux ninh. Meih oix zuqc muangx ninh nyei lingc, muangx ninh nyei leiz. Mv baac ih hnoi oc, mbuo hoqc taux norm hoc-dauh, mbuo hnangv naaiv taaih Tin-Hungh. Yietc nyungc mbuo haih taaih Tin-Hungh yiem naaiv da'nyeic ginc se mbuo ei nzengc ninh nyei eix. Gorngv taux buo nyungc jauv, gorngv taux Tin-Hungh nyei eix oc, ei nzengc ninh nyei eix. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux Ziouv nyei eix se haaix nyungc. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux gorngv mbuo baamh mienh nyei eix fai yie nyei eix se hnangv nor, hnangv naaiv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo hnangv nor ei nzengc Tin-Hungh nyei eix. Mbuo hiuv duqv nyei mbuo baamh mienh nyei eix fai mbuo baamh mienh nyei jauv, mv joux waac naaiv daaih fih hnangv nyei. Janx nyei waac naaiv eix fai jauv naaiv fih hnangv nyei, mbuo mienh faan naaiv daaih mingh mingh daaih daaih nyei. Tin-Hungh nyei eix fai Tin-Hungh nyei jauv naaic se hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh nyei eix se mengh nyei, mbuo mv zuqc cai, mbuo yaac mv zuqc gaqv. Maaih deix ninh mbuo laaic duqv sienx liuz Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh nyei eix bun taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih hiuv duqv hnangv maaih ziex nyungc sienx zienh nyei sienx oc. Sienx liuz mbuo duqv oix zuqc hnangv nor zoux fai ni, oix zuqc hnangv nor ziangh fai ni, oix zuqc hnangv nor mingh fai ni, oix zuqc hnangv nor yiem fai ni, oix zuqc hnangv nor yangh haaix diuh jauv naaic mv hiuv duqv bieqc dingc. Goiv cai goiv gaqv daaih haiz mienh hnangv nor gorngv, haiz mienh hnangv nor gorngv, sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc hnangv nor. Tin-Hungh nyei eix naaic ninh biux mengh nyei. Tin-Hungh oix mbuo hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor mengh, hnangv nor mingh, hnangv nor taaih ninh, hnangv nor ei ninh nyei eix, hnangv nor muangx ninh nyei waac, hnangv nor ei ninh nyei waac, ninh mbuox mengh nyei mbuox mbuo zuqc hnangv nor zoux. Da'yietv nyungc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei eix fai Tin-Hungh nyei jauv naaic se gauh hlang mbuo nyei eix, gauh hlang mbuo nyei jauv. Tin-Hungh nyei hnamv caux Tin-Hungh nyei eix caux mbuo nyei eix naaic mv fih hnangv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem I^saa^yaa Sou 55 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc ninh gorngv, Ziouv gorngv, Yie hnamv nyei sic se maiv hnangv meih mbuo nyei hnamv. Yie nyei jauv fai yie nyei eix yaac maiv hnangv meih mbuo nyei jauv fai mbuo nyei eix. Weic zuqc lungh leih ndau ndongc haaix hlang, yie nyei jauv caux hnangv wuov nor gauh hlang meih mbuo nyei jauv. Yie hnamv nyei sic yaac gauh hlang meih mbuo hnamv nyei sic. Cuotv liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix yiem Tin-Hungh nyei waac, mbuo baamh mienh naaic mbuo mv haih gorngv haih hnamv duqv cuotv fai haih lorz duqv jauv daaih haih zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv oc, cuotv liuz mbuo lorz Tin-Hungh nyei waac, hoqc Tin-Hungh waac, mbuo mv hiuv duqv hnangv naaiv zoux horpc Tin-Hungh nyei eix. Mv gunv mbuo hnyouv haaix maaih hnyouv maaih hnamv oix, mbuo borqv jienv mingh mbuo mangc oc, Tin-Hungh nyei eix se biux mengh yiem ninh nyei waac fai yiem Ging-Sou. Mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix oc. Tin-Hungh nyei eix naaic mengh nyei bun mbuo, ninh nyei eix naaic gauh hlang mbuo nyei eix. Mv baac ninh nyei eix naaic biux mengh yiem ninh nyei waac. Cuotv liuz Tin-Hungh waac mbuo mv haih hiuv duqv ninh nyei za'eix fai ninh nyei eix naaic hnangv haaix nor. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 29 zaang 29 yiemc ninh gorngv oc, Gem jienv nyei sic se Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh nyei. Se gorngv dongh Tin-Hungh mv biux mengh nyei naaiv Ging-Sou daaih naaic, mbuo mv zuqc hnamv taux gorngv mbuo zuqc lorz mangc gaax Tin-Hungh nyei za'eix naaic hnangv haaix nor, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux haaix nyungc oc. Se gorngv ninh mv fiev jienv Ging-Sou daaih naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux. Mv baac se gorngv ninh fiev jienv Ging-Sou daaih ninh gorngv, Laauc yaangh nyei sic yietc liuz benx mbuo nyei caux mbuo nyei zeiv-fun nyei, weic bun mbuo haih ei jienv naaiv deix leiz-latc nyei yietc zungv waac zoux. Nzamc Leiz-Latc Sou 29 zaang 29 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv mbuox mbuo, dorngv Tin-Hungh mv gorngv mbuox mbuo, mv biux mengh wuov deix, ninh gem jienv wuov deix naaic, heuc mbuo mv zuqc nzauh taux. Ih zanc naaiv maaih camv nyei mienh naaic, ninh mbuo nzauh taux, tin-dorngh naaic hnangv nor, mingh taux tin-dorngh naaic ga'ndiev hnangv nor, ndau hnangv nor, oix zuqc nyanc hnaangx nyei fai mv zuqc nyanc hnaangx orv, mingh taux tin-dorngh naaic. Tin-Hungh mv mbuox mbuo mengh deix naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux deix jauv. Mingh taux tin-dorngh mbuo zoux haaix nyungc fai, mbuo hiuv duqv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei. Mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv mingh taux tin-dorngh naaic, mbuo hnangv haaix nor hnangv haaix nor fai, mbuo nyei sin naaic hnangv haaix nor fai, mbuo mv zuqc nzauh taux deix jauv, weic zuqc Tin-Hungh gem jienv deix mv gaengh mbuox mbuo, mbuo mv zuqc nzauh taux. Mv baac dongh Tin-Hungh laauc yaangh bun mbuo wuov deix, Tin-Hungh biux mengh taux ninh lingc ninh leiz deix naaic, mbuo oix zuqc ei jienv zoux weic naaic bun taux mbuo, ninh nyei leiz-latc yietc zungv bun taux mbuo. Mv daaih gorngv bun taux mbuo hnangv, bun taux mbuo nyei fun-faqv. Yietc zungv naaic bun taux mbuo fun-faqv maah, mv zeiz gorngv zuqc baeqc bun. Ninh oix mbuo ei jienv yietc zungv nyei waac zoux. Weic zuqc Ziouv nyei waac naaic kaux duqv wuonv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Meih laengz nyei waac yietc sei yietc liuz, hiuv duqv kaux wuonv nyei. Yie, meih nyei bou, hnamv haic. Singx Nzung Sou 119 zaang 140 yiemc ninh gorngv, Ziouv nyei waac wuonv haic. Ziouv nyei waac naaic wuonv haic. Ninh laengz nyei ngaengc waac yietc liuz yiem. Se gorngv mbuo hiuv duqv kaux wuonv Ziouv nyei waac nor, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac ndongc naaiv jienv nor, mbuo gengh horpc zuqc hnamv haic ninh nyei waac. Weic zuqc ninh nyei waac biux mengh taux ninh nyei eix. Weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc hoqc Ging-Sou, oix zuqc doqc Ging-Sou. Mv daan gorngv mbuo daaih naaiv hoqc mienh njaaux hnangv, fai mbuo mingh taux hoqc loz-norm zanc fai Wednesday night mbuo hoqc hnangv. Mv baac mbuo yiem biauv mbuo ganh zuqc doqc oc, zoqc zoqc mbuo zuqc doqc jienv mingh, yietc zaang yietc zaang doqc jienv mingh, yietc yiemc yietc yiemc doqc jienv mingh. Singx Lingh haih njaaux mbuo, haih mbuox mbuo mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, ninh oix mbuo hnangv nor zoux naaic, yiem naaiv waac. Nyungc-nyungc sic yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo oix zuqc ginv oc. Ging-Sou naaic nyungc baav ninh mv gorngv mengh nyei baeqc caux jieqv bun mbuo yiem naaiv Ging-Sou, mv baac eix leiz naaic njaaux taux nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei yiem naaiv seix zaangc, yiem mv buonv sou. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, se gorngv mbuo mangc taux mv buonv sou ninh maaih taux gorngv taux. Mbuo doqc taux Cong-Mengh Sou, mbuo doqc taux Gorngv Seix Zaangc Sou, mbuo doqc taux ziex buonv sou yiem naaiv loz Ging-Sou naaic ninh njaaux taux mbuo ih hnoi nyei sic mv gunv fiev daaih 3500 hnyangx, 5000 hnyangx nyei ziangh hoc fiev daaih. Mv baac ninh fiev nyei waac weic zuqc Tin-Hungh nyei waac maiv goiv yienc. Yiem naaiv seix zaangc mbuo buatc nyei oc, ih hnoi mbuo buangh zuqc nyei sic zinh ndaangc mienh buangh zuqc fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo haih hoqc duqv simv nqoi dongh mbuo mienh buangh zuqc nyei, mbuo mv zuqc buangh zuqc fih hnangv. Mv daan gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic ninh biux mengh, mbuo mv zuqc cai, mv zuqc gaqv. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei eix leiz naaic gauh hlang jiex mbuo nyei eix. Tin-Hungh nyei eix naaic se biux mengh yiem ninh nyei waac hnangv. Mv baac Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc zoux ei jienv ninh nyei eix. Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc zoux ei ninh nyei eix. Mbuo maaih hnyouv oix zoux ei ninh eix weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, haaix dauh zoux ei Tin-Hungh nyei eix, wuov dauh zoux yie nyei naamh nyouz fai zoux yie muoz-doic, yaac zoux yie nyei diex maac. Naaiv Yesu ganh gorngv oc. Yiem Maako Sou da'3 zaang 35 yiemc mbuo jangx jienv, Yesu njaaux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo, ninh nyei maa caux jienv ninh nyei youz mbuo daaih lorz ninh. Liemh mienh gorngv mbuox ninh, Ziouv aah! Meih nyei maa mbuo daaih, meih youz mbuo daaih lorz ninh, meih. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Haaix dauh zoux ei jienv yie nyei eix, zoux ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa. Yesu gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv oc. Se gorngv ei ninh nyei eix zoux nyei mienh gauh nitv fatv nziaamv-fei fai hmuangv doic. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo horpc zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic gauh jienv jiex nziaamv-fei. Yie hiuv duqv zinh ndaangc maaih deix mienh gorngv nziaamv se gauh nungh deix wuom nor, mv baac Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux liuz mbuo nyei mienh. Yesu nyei nziaamv nzaaux liuz mbuo nyei mienh oc, mv deix naaiv gauh nungh jiex baamh mienh nyei nziaamv. Se mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc jangx jienv naaic oc. Yesu gorngv nyei waac naaic ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, zoux mbuo naaic, se gorngv mbuo muangx ninh nyei waac, ei ninh nyei waac nyei mienh naaic, mbuo gauh nitv fatv Yesu, mbuo gauh benx ninh nyei hmuangv doic, gauh fatv deix nziaamv-fei caux hmuangv doic. Muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei eix nyei mienh naaic, gauh jienv deix, gauh maaih mbiuv jienv deix gorngv taux gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz fai benx muoz-doic. Weic zuqc mbuo jangx duqv hnangv maaih ziex nzunc yiem wuov Ging-Sou oc, mienh kungx gorngv, Yie mbuo naaic Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, yie mbuo Apc^laa^ham zeiv-fun. Yesu gorngv mbuox ninh, Mbuo zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac hnangv Apc^laa^ham nor. Meih mbuo naaic maiv zeiz Tin-Hungh, Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, weic zuqc meih mbuo naaic zoux sic hnangv mienv nor. Zoux ninh mbuo gorngv, Yie mbuo douh zong, yie mbuo nziaamv-fei naaic dongh mv dauh lorqc. Mv baac Yesu gorngv mv zeiz hnangv nor, weic zuqc mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac naaic, naaic mv zeiz hnangv nor. So Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo gauh jienv jiex mbuo nyei nziaamv-fei. Naaiv naaic jienv nyei nyungc bun mbuo mienh oc, nyungc aqc nyei, weic zuqc mbuo mienh naaic mbuo benx hmuangv doic jienv nyei jauv. Mbuo gorngv haaix nyungc baac hmuangv doic gauh jienv deix. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo sau lungh ndiev mienh, mbuo mingh deic-bung nyei mienh nor, mv gunv mbuo muoz-doic ndongc haaix jienv naaic baac, mbuo mingh taux ninh mbuo laangz nor, se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, bieqc ninh mbuo biauv naaiv aqc gorx. Se gorngv mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo bieqc taux ninh mbuo biauv naaiv gengh aqc bun mbuo yiem. Ziex nzunc yie mingh taux yie mbuo muoz-doic biauv aqc nyei oc, mingh deix baav nyanc donx hnaangx hnangv, mv haih bueix ninh mbuo biauv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic naaic ganh nyungc gorx. Mv baac se gorngv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, mv buatc jiex ninh gorngv, Ov, daaih yie mbuo biauv nziaauc maah. Mbuo gorngv mingh gorngv daaih weic zuqc mbuo juangc dauh Ziouv oc. Liuz mbuo caux ninh mbuo hungh heic nyei bun ninh mbuo jiu tong, gorngv nyei waac yaac doix-diuc hungh heic nyei bun ninh mbuo bieqc hnyouv. Liuz bueix ninh mbuo biauv yaac gauh hungh heic. Mbuo muoz-doic buatc liuz gorngv i joux waac liuz haiz maiv haaix nyungc gorngv aqv oc. Nongx nyei fai nongx nyei hnangv. Liuz diuh nyungc maiv dorngx gorngv taux. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac ninh mbuo mv oix muangx. Dangh ninh mbuo gorngv taux ziex nyungc mbuo yaac haiz aqc duqv bun mbuo muangx. Zoux jienv nyei bun mbuo, ninh gorngv taux nyei sic se oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ei Tin-Hungh waac zoux nyei mienh naaic, mbuo gauh nitv fatv jiex nziaamv-fei caux hmuangv doic. Da'hnangv Yesu gorngv nor, haaix dauh zoux ei Tin-Hungh nyei eix, wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei diex maac. Mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh nyei eix se hnangv nor, Tin-Hungh nyei jauv se hnangv nor. Ninh nyei eix se oc, mbuo haih mengh baeqc nyei, mbuo mv zuqc cai mv zuqc gaqv. Ninh nyei eix naaic se gauh hlang mbuo nyei eix. Ninh nyei eix naaic biux mengh yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Ninh nyei eix naaic oc, oix mbuo sienx ninh nyei mienh zoux ei jienv ninh nyei eix. Mv baac mbuo baamh mienh ni oc, mbuo nyei eix hnangv haaix nor? Mbuo sienx ninh Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo daaih mv haih ei ninh nyei eix. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ni oc, nzunc baav mbuo yaac haiz mv oix ei Tin-Hungh nyei eix. Mbuo baamh mienh nyei eix oc, mv nyei eix se hnangv nor, mbuo nyei eix maiv doix Tin-Hungh nyei eix. Hnangv Ging-Sou fiev jienv nor, Ging-Sou ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yietc dauh yaac maiv maaih. Lomaa Sou da'3 zaang da'10 yiemc ninh gorngv taux Singx Nzung Sou 14 zaang. Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv oc, Ziouv yiem tin-dorngh mangc njiec baamh mienh, oix mangc gaax maaih haaix dauh maaih cong-mengh, maaih haaix dauh lorz Tin-Hungh nyei fai? Ninh mbuo yietc zungv yangh pien jauv, Dauh dauh fih hnangv nyei waaic nzengc, maiv maaih haaix dauh zoux longx, yietc dauh yaac maiv maaih. Singx Nzung Sou 14 zaang da'nyeic taux da'faam. Mbuo baamh mienh nyei eix oc, cuotv liuz Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic naaic maiv maaih haaix dauh zoux doix Tin-Hungh. Laanh laanh mienh zoux waaic nyei sic, hnangv Lomaa Sou da'faam sou gorngv nor, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Weic naaiv mbuo zoux waaic nyei sic, mbuo maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh zoux horpc. Da'yietv mbuo jangx jienv oc, cuotv liuz Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo laanh laanh mienh zoux nyei sic maiv doix Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh zoux nyei sic da'nyeic nyungc, mbuo zoux nyei sic, mbuo nyei jauv, mbuo nyei eix, mbuo yaac mv baengh fim nyei eix. Mv sienx se gorngv mbuo haaix dauh zieqv, mbuo zieqv duqv mbuo ganh, mbuo laengz nyei oc, gorngv mbuo naaic cuotv liuz Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo maengc naaic, mbuo zoux nyei sic naaic mv baengh fim lorqc. Haaix nyungc oc, zoux daaih bun mbuo ganh duqv longx, mbuo nyei hmuangv doic duqv longx, dongh mbuo hiuv nyei mienh duqv longx. Mbuo zoux nyei eix naaic mv baengh fim weic zuqc E^se^ken Sou 18 zaang 25 yiemc taux 29 yiemc, Tin-Hungh gorngv mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh naaic baengh fim nyei mienh, mv baac mbuo naaic mv baengh fim nyei mienh. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en oc, mv baac meih mbuo corc gorngv, Ziouv hnangv naaic nor zoux se baengh fim nyei fai? Ninh mbuo guaix gorngv nqemh Tin-Hungh mv baengh fim, hoic ninh mbuo, dingc ninh mbuo zuiz. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, O I^saa^laa^en nyei mienh zeiv-fun aah! Muangx maah! Yie zoux nyei jauv maiv baengh fim fai? Se meih mbuo ganh zoux nyei jauv maiv baengh fim maiv zeiz? Tin-Hungh naaic taux ninh mbuo, ninh mbuo guaix gorngv Tin-Hungh, nqemh Tin-Hungh zoux dingc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz naaic mv baengh fim. Tin-Hungh gorngv, Yie mbuox mbuo lingc, mbuox mbuo leiz, dorh mbuo cuotv daaih, mbuo ganh mv zoux dorngc, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh zoux mv baengh fim, meih mbuo ganh nyei jauv maiv baengh fim mv zeiz? Zeiz nyei lorqc. Tin-Hungh zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic, nzunc baav mbuo gorngv haaix jangx Tin-Hungh naaic zoux daaih mv baengh fim. Mbuo gan longx Tin-Hungh nyei, haaix jangx youc zuqc buangh zuqc nyei sic, haaix jangx Tin-Hungh mv baengh fim yiem mbuo nyei maengc. Buatc mienh zoux orqv nyei sic, yaac haaix jangx buatc duqv longx nyei, haaix jangx Tin-Hungh mv baengh fim. Tin-Hungh gorngv ninh naaic baengh fim nyei, mbuo ganh mv baengh fim. Mbuo zuangx nyei mbuo siou zaih dangh nziouv zanc hnangv. Deix baav ih zanc ih seix mv gaengh duqv, mv baac dieh seix. Mbuo nyei zingh nyeic deix baav ih zanc mbuo mv gaengh duqv, dieh hnoi mbuo buangh Tin-Hungh mbuo duqv. Ih zanc mienh zoux nyei zuiz ninh mbuo mv gaengh duqv dingc, dieh hnoi ninh mbuo buangh Tin-Hungh nyei ninh mbuo zuqc dingc. Weic naaiv mbuo baamh mienh nyei eix nor, mbuo zoux nyei eix naaic mv baengh fim. Fih hnangv nyei oc, mbuo baamh mienh nyei eix mbuo yaac oix zuqc zuotc mienh. Zuotc mv baac mv zeiz zuotc longx nyei sic oc. Cuotv liuz Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc zuotc longx nyei sic. Camv nyei mbuo oix zuqc zuotc dongh mv benx nyei sic. Mbuo baamh mienh nyei eix naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei eix naaic mbuo mv oix zuotc, mv baac mbuo nyei eix naaic mbuo oix zuotc baamh mienh nyei jauv, zoux dongh mv horpc Tin-Hungh nyei sic. Weic naaiv Baulo mbuox Lomaa nyei jiu-baang ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo oix zuqc mv duqv zuotc deix sic. Baamh mienh zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei sic mbuo mv duqv zuotc, mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo, bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx, haaix nyungc Tin-Hungh a'hneiv, haaix nyungc dunh yunh nyei za'eix. Ninh gorngv eix leiz nor, mbuo baamh mienh naaic cuotv liuz Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo hnamv nyei jauv nor, mbuo kungx oix zuotc dongh mienh zoux mv benx nyei sic. Mbuo haiz mienh zoux haaix nyungc mv benx nor, mbuo oix zuotc wuov nyungc sic. Mbuo gorngv, yie naaic mv ndongc naaic lorqc. Mbuo beiv, mbuo yaac oix beiv taux hnangv. Mbuo mv dorh mbuo ganh mingh mangc gaax Yesu oix mbuo hnangv nor zoux. Ging-Sou heuc mbuo oix hnangv nor zoux, beiv mangc gaax Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux. Mbuo dorh mienh taux mbuo nzengc, o, yie zoux naaiv mv ndongc naaiv mv benx lorqc, maaih mienh zoux duqv gauh waaic yie nyei. Mbuo kungx oix hnangv nor zoux. Baamh mienh nyei fiem-fingx naaic hnangv nor, baamh mienh nyei eix naaic hnangv nor. Mbuo nyei eix naaic mv daan gorngv hnangv nor hnangv, mbuo buatc nyei baamh mienh nyei eix zoux daaih mv doix Tin-Hungh. Baamh mienh nyei eix naaic mv baengh fim. Baamh mienh nyei eix naaic kungx oix zuotc dongh zoux waaic nyei sic. Mbuo nyei eix yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo oix mingh yangh dorngc jauv. Mbuo oix mingh dongh zuqc daic nyei jauv. Mbuo mienh nyei jauv mbuo laaic duqv gorngv mbuo zoux naaiv mbuo nyei m'zing mbuo buatc daaih horpc nyei. Mbuo nyei eix fai mbuo nyei jauv naaic kungx dorh mbuo mingh dorngc jauv hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh ei Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou 14 zaang 12 yiemc gorngv, maaih diuh jauv fai maaih nyungc eix mienh buatc hnangv horpc nyei. Mienh laaic duqv gorngv naaic ninh mbuo buatc horpc nyei, ninh mbuo eix hnamv daaih horpc nyei. Mv baac setv mueiz benx zuqc daic nyei jauv. Weic naaiv oc, mbuo oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix. Weic zuqc ei mbuo ganh nyei eix nor, mbuo mv zoux sic doix-dekc Tin-Hungh, mv doix Tin-Hungh. Mbuo ei mbuo nyei eix nor, mbuo zoux nyei sic mv baengh fim. Mbuo ei mbuo nyei eix naaic, mbuo kungx zuotc waaic nyei sic. Mbuo ei mbuo nyei eix nor, mbuo dorh mbuo mingh yangh daic nyei jauv hnangv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei eix. Mbuo hnangv naaiv ei nzengc Tin-Hungh nyei eix. Mbuo taaih Tin-Hungh naaic da'nyeic ginc mbuo hoqc taux, se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc ei nzengc Ziouv nyei eix. Mbuo hnangv naaiv ei nzengc Tin-Hungh nyei eix oc. Tin-Hungh nyei eix oix mbuo ei nzengc ninh nyei eix. Naaic hungh hec gorngv oc, Tin-Hungh nyei eix se oix mbuo ei nzengc ninh nyei eix. Mv zeiz gorngv ei deix maiv ei deix. Ninh biux mengh ninh nyei eix mbuox mbuo, ninh oix mbuo ei jienv ninh nyei eix zoux. Ninh nyei eix oix mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh. Tin-Hungh nyei eix oc, ninh oix mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh. Ninh nyei eix oc, oix mbuo mbuo mv zuqc hoic yiem naaiv seix zaangc, bun mbuo haih hungh hec nyei yiem, sung nyei yiem naaiv seix zaangc, weic zuqc ninh hnamv mbuo. Ninh gorngv taux gorngv, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sin zaangc hoic, buangh zuqc haaix nyungc sic hoic, buangh zuqc haaix nyungc baac, nor Tin-Hungh nyei eix oix mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv, bun mbuo mv zuqc hoic nyei jauv. Bide gorngv oc, yiem 4 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc, ninh nyei eix naaic bun mbuo hnangv nor. Ninh gorngv taux gorngv, Ging-Sou ninh gorngv ninh oix bun mbuo mv zuqc siouc kouv. Ninh wuov zuqc hnoi nor ninh oix bun mbuo guangc nzengc waaic nyei sic, liemh mv hoic zuqc mbuo ganh. Weic zuqc yiem naaiv seix zaangc oc, mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc ei Tin-Hungh, ei ninh nyei za'eix zoux. Weic naaiv bun mbuo haih simv nqoi dongh mbuo hanc oix nyei, liemh mbuo mv zuqc hoic. Hnangv jangx maengc mbuo hoqc taux sou nor, gorngv taux hanc nyei jauv hnangv nor hoic taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei eix se doix-dekc taux baamh mienh hnamv nyei jauv. Baamh gen caux baamh mienh oix yuoqc mbuo oc gan ziex nyungc. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. 1 Yo^han Sou 2 zaang 17 yiemc. Tin-Hungh nyei eix naaic ninh oix mbuo ei ninh nyei waac. Tin-Hungh nyei eix naaic mv daan gorngv hnangv oix mbuo, mbuo mv zuqc hoic nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei eix naaic oix mbuo doix-dekc taux baamh gen nyei jauv. Tin-Hungh nyei eix mv daan gorngv oix mbuo doix-dekc hnangv oc. Tin-Hungh nyei eix yaac oix mbuo yiem maanc sic laengz zingh ninh. Ging-Sou ninh gorngv yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo nyei Giduc Yesu juangc maengc ziangh, meih caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih hnangv naaiv nor zoux. Janx nyei waac gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, naaiv se Tin-Hungh nyei eix oc, oix meih yiem maanc sic laengz zingh. Tin-Hungh oix meih simv nqoi waaic nyei sic, oix meih laengz zingh. Naaiv naaic ninh nyei eix. Tin-Hungh nyei eix fai Tin-Hungh za'eix yaac oix dorh mbuo hnangv nziaaux dorh mbuo nor. Ninh oix mbuo, mbuo bun Singx Lingh dorh jauv oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh hnangv nziaaux nor, mingh haaix ndau buonc mingh buonc daaih. Mv baac yie doix norm waac-fangx daaih, Tin-Hungh oix mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc hnangv norm nziaaux dorh norqc nor. Ninh mbuo gorngv taux naaiv zien nyei waac-fangx oc, ninh gorngv taux zinh ndaangc naaic maaih nyungc norqc nor, ninh mbuo zoux ninh mbuo lauz naaic yiem wuov mbaengx ga'hlen, mbaengx kuotv ga'hlen, mv baac nitv jienv koiv, ga'ndiev naaic koiv, mv baac ga'hlen naaic benx mbaengx oc. Liuz nor ninh mbuo kuotv naaic yiem gu'nguaaic, ninh mbuo lauz naaic yiem gu'nguaaic. Mv baac liuz nor yietc lauh lauh mingh daaih mingh daaih naaic nor, mbuo buatc nyei yietc nyungc nziaaux yiem wuov koiv daaih buonc daaih hlo nor, mv nyungc norqc naaiv ninh mbuo loc yiem jienv mbaengx ga'hlen nor, ninh mbuo mingh mv gaengh bieqc taux nor, nziaaux taux fatv nor, za'naaic dorh jienv ninh mbuo oc, buonc jienv ninh mbuo, buonc jienv ninh mbuo, nziaaux dorh jienv ninh mbuo mingh. Ninh mbuo longc qaqv nzengc borngz oc, nzauh jienv ninh mbuo mv haih duqv mingh ninh mbuo nyei kuotv naaiv, longc qaqv borngz, longc qaqv borngz, borngz ndongc haaix mv hingh nziaaux. Buatc nziaaux dorh jienv ninh mbuo mingh jaa borngz, buatc nziaaux dorh jienv mingh. Ndaix ndongc haaix ndaix, ndaix mv siau, ndaix jienv mingh. Laaic duqv oc, nziaaux buonc yie mbuo dorh mingh daic mv bei, dorh mingh dorngx dongh yie mbuo mv hiuv duqv nyei dorngx. Yie mbuo nyei mbaengx kuotv naaic yiem naaiv, mv baac ih zanc nziaaux dorh jienv yie mbuo mingh ganh norm buatc haaix jangx ziex ziqc koiv aqv. Ziex mv maengx bung mbong, ziex mv maengx bung ziex norm dorngx. Dorh jienv mingh oc, dorh jienv mingh, dorh jienv mingh, jaa borngz jaa borngz gorngv, mv baac liuz norqc hnamv daaih borngz mv hingh aqv. Sueih binc aqv, nziaaux buonc mingh haaix bung baac mbuo zoux jienv mbuo ndaatv gan jienv nziaaux mingh aqv. Wuov nzunc hnoi nziaaux dorh jienv mingh liuz ziouc gorngv nziaaux dingh oc. Liuz norqc buatc ninh mbuo yiem ganh norm koiv-nzou. Buatc yiem norm koiv-nzou naaiv buatc dorngx nongx gorx, miev nongx, ndiangx-lomc yaac nongx. Buatc maaih ziex nyungc nongx gorx bun ninh mbuo. Ninh mbuo ei jienv nziaaux buonc ninh mbuo mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, maaih ziex nzunc yiem mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh bun nziaaux, ninh Singx Lingh ken mbuo, Tin-Hungh bun nziaaux bun sic daaih buangh zuqc mbuo, oix mbuo suiv mingh norm dorngx, oix suiv mbuo zoux naaiv. Mv baac mbuo hitv borngz Tin-Hungh oc, mbuo mv oix ei, mbuo mv oix zoux. Weic laaic duqv gorngv mbuo yiem naaiv naaic mbuo guenx Tin-Hungh nyei eix, oix mbuo hnangv nor zoux, oix mbuo yienc, mv baac mbuo mv oix yienc weic zuqc mbuo guenx dongh yiem mbuo loz nyei dorngx. Liuz mbuo mv oix yienc. Tin-Hungh maaih dorngx nongx gorx liuc leiz ziangx bun mbuo, mv baac mbuo borngz jienv mingh, borngz jienv mingh hnangv norqc borngz nziaaux nor. Zoux gorx dongh mbuo mv borngz aqv, mbuo laengz suei, laengz ei aqv. Mbuo laengz ei hnangv norqc ei nziaaux, mbuo laengz ei Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh dorh mbuo mingh dorngx dongh norqc hnamv nzuonx nyei. Norqc gorngv feix duqv zoux haaix nyungc yie mbuo mv daaih naaiv ndaangc. Zinh ndaangc nziaaux buonc ziex nzunc yie mbuo biaux bieqc kuotv mingh mv oix bun buonc daaih. Zinh ndaangc yie mbuo buonc daaih naaiv duqv dorngx ndongc naaiv. Taux norm dorngx miev maeng, ndiangx-lomc maaih nongx, gaeng maaih camv. Mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor mbuo zuqc sueih Tin-Hungh nyei eix, sueih Singx Lingh dorh jienv mbuo ei ninh nyei za'eix. Camv nyei mbuo mv oix, Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei nyungc, mv baac mbuo doix-dekc jienv Tin-Hungh mv oix zoux. Hnangv Ndaawitv daux gaux mbuo nyei nzuqc zunv gorngv taux ih hnoi hoc dauh dorh Ging-Sou daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Ndaawitv ninh hnangv nor daux gaux, ninh gorngv, O Ziouv aac, tov meih njaaux yie, njaaux yie hiuv duqv meih nyei eix, meih nyei jauv, weic bun yie haih ei jienv meih nyei zien leiz yangh. Tov bun yie zunv dingc hnyouv weic taaih meih nyei mbuox. Ndaawitv nyei daux gaux nyei waac horpc zuqc benx mbuo daux gaux nyei waac ih ndorm. O Ziouv aac, tov meih njaaux yie, bun yie hiuv duqv meih nyei eix caux meih nyei jauv, weic bun yie haih ei jienv meih nyei zien leiz yangh. Tov bun yie zunv dingc hnyouv weic taaih meih nyei mbuox. Singx Nzung Sou 86 zaang 11 yiemc. Ndaawitv hnangv nor daux gaux. Mbuo horpc zuqc mbuo nyei daux gaux yaac fih hnangv nyei. Mbuo horpc zuqc ei nzengc ninh nyei eix, ei nzengc ninh nyei eix, ei nzengc yiem mbuo buoqc zaangc nyei jauv, ei nzengc yiem mbuo yangh nyei jauv, ei nzengc yiem mbuo zoux nyei sic, ei nzengc yiem mbuo sienx nyei doz, ei nzengc yiem mbuo gan ninh nyei lingc caux ninh nyei leiz. Baulo yiem Siang-Ging-Sou ninh gorngv oc, Baulo yiem ninh sienx Tin-Hungh daaih jangx mbuo haiz gorngv taux daux gaux jauv oc. Baulo yiem ninh sienx Tin-Hungh daaih wuov hnoi, yiem naaic mingh wuov douc ninh ei nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Ging-Sou maaih ziex buonv, buonv buonv Ging-Sou gorngv taux nzengc. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, yie Baulo, ninh fiev Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, yie Baulo ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh weic zunh Tin-Hungh laengz bun nyei ngaengc waac, dongh mienh kaux Giduc Yesu duqv daaih nyei ziangh maengc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc. Maaih ziex buonv Ging-Sou jiez gorn Baulo ninh fiev, yie Baulo ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh. Buonv buonv Ging-Sou ninh fiev jienv hnangv nor oc. Mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix, oix zuqc hiuv duqv ninh nyei waac. Hiuv duqv ninh nyei waac nyei mienh, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Yie naaic gaax mbuo, hnangv Baulo gorngv nor, Baulo ninh ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh weic zunh Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Meih mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai? Mbuo ei nzengc Tin-Hungh nyei za'eix zoux haaix nyungc? Mbuo ganh dau, yie ei nzengc Tin-Hungh nyei za'eix zoux naaiv zoux naaiv weic bun Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo ganh dau oc. Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih mbuo zoux kuv sic, dangv jienv mienh gorngv hngongx, gorngv waaic nyei, pa'li pa'laaix nyei waac. Tin-Hungh nyei za'eix naaic maaih ziex nyungc nyei oc. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 15 yiemc ninh gorngv mengh nyei mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih mbuo zoux kuv sic dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. Maaih leiz gorngv mbuo youz ndau zuangx mienh camv nyei sic, haiz mienh gorngv pa'li pa'laaix waac mv zien nyei jauv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc gorngv zien leiz dangv jienv naaic. Oix zuqc mbuox ninh mbuo taux zien leiz jauv. Mbuo gorngv nzang nyei jauv, gorngv mengh nyei jauv mbuox taux ninh mbuo. Weic naaiv Baulo gorngv mbuox Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, Tin-Hungh nyei eix se oix mbuo zoux cing-nzengc. Oix mbuo zoux cing-nzengc yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc mbuo zoux waaic nyei sic. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei sic. Mbuo mv haih zoux daaih hnangv zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv Yo^han gorngv mbuo mv haih zoux jienv zuiz mingh. Mbuo taaih Tin-Hungh oc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo, I^saa^laa^en Mienh aah, Iu-Mienh aah, da'haiz ih zanc nor bun taux mbuo, Iu-Mienh aah, sienx Tin-Hungh mienh aah, oix zuqc, naaiv se Ziouv oix mbuo zoux, oix zuqc taaih Tin-Hungh. Hnangv haaix nor taaih Tin-Hungh oc? Da'yietv nyungc taaih Tin-Hungh, ninh oix mbuo ei jienv, ei nzengc ninh nyei eix zoux. Ninh nyei eix oc, biux mengh yiem naaiv Ging-Sou, mbuo mv zuqc cai, mbuo mv zuqc gaqv. Ninh nyei eix hnangv haaix nor yiem naaiv, mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc hoqc, liuz mbuo ei jienv zoux. Dieh norm leiz-baaix mbuo borqv jienv hoqc taux gorngv, mbuo oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh. Naaiv se benx taaih ninh. Yietc nyungc jienv nyei mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv biaa norm leiz-baaix hoqc taux oc. Mbuo hoqc taux taaih ninh, hnangv haaix nor taaih ninh. Mbuo hoqc taux gorngv hnangv haaix nor ei nzengc ninh nyei za'eix zoux. Mbuo aengx hoqc taux ei jienv, mv daaih gorngv ei jienv ninh, ei jienv ninh za'eix zoux hnangv. Mbuo yaac oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix hnamv ninh. Mbuo zuqc hoqc taux gorngv hnangv haaix nor fu-sux ninh. Mbuo zuqc hnangv nor gorngv gan longx Ziouv nyei leiz-latc caux leiz. Maaih deix mienh gorngv sienx ninh Tin-Hungh oc. Jangx mbuo yiem maengx mbuo haiz mienh gorngv zinh ndaangc hiuv duqv Tin-Hungh, maaih deix mienh corc gauh ei lingc ei leiz. Zanc sienx liuz Tin-Hungh laaic duqv gorngv duqv bungx nqoi mi'aqv, hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, Tin-Hungh dorh yie cuotv daaih yiem naaiv nor, mingh taux wuov nor, yie zoux haaix nyungc ei yie zoux, sueih binc yie zoux, gauh fatv mv haih oc, weic zuqc Tin-Hungh mv oix mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gauh fatv horpc zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Ging-Sou ninh gorngv yiem Lomaa Sou maaih deix mienh hnangv nor, ninh gorngv, Ziouv aah, meih en longx haic. Yie sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc weic zuqc meih en yie duqv njoux hnangv. Ih zanc yie sienx Tin-Hungh daaih yie haaix zanc nyiemc zuiz meih yaac guangc nyei zuiz, meih nyei en aengx gauh hlo jiex yie nyei maengc. Hnangv nor naaic yie gunv yie zoux jienv zuiz mingh se daaih biux mengh meih nyei en fai gorngv meih nyei en naaic gengh hlo haic fai? Baulo gorngv zungv maiv haih hnangv nor, zungv maiv horpc hnamv taux naaic hnangv nor. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh bou, mbuo mv haih zoux jienv zuiz nyei bou mingh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo taaih Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv taaih Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo zuqc ei nzengc ninh za'eix zoux. Mbuo zuqc longc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei hnamv, hnamv ninh. Mbuo zuqc fu-sux ninh. Mbuo zuqc ei jienv ninh lingc, ei jienv ninh leiz zoux. Mv deix biaa norm leiz-baaix mbuo hoqc taux yietc norm hoc-dauh taaih Tin-Hungh. Hnangv haaix nor taaih Tin-Hungh? Ging-Sou mengh nyei njaaux taux mbuo gorngv hnangv haaix nor taaih Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih ei nzengc ninh nyei za'eix zoux, hiuv duqv ninh nyei eix naaic mv aqc bun mbuo zoux. Weic naaiv yiem Siang-Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maaih Singx Lingh yiem ninh nyei maengc, Tin-Hungh nyei za'eix naaic mv aqc. Weic naaiv Fi^lipv^poi Sou ninh gorngv tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv caux maaih banh zeic haih ei jienv ninh nyei za'eix zoux yiem mbuo nyei seix zaangc. Hnangv mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih maaih qaqv, haih maaih banh zeic ei jienv ninh za'eix zoux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv meih tauv qiex yiem fiev nyei mienh, bun dorh ninh mbuo fiev meih nyei Ging-Sou. Yiemh yiemc Ging-Sou, douh douc Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux yie mbuo, weic dorh yie mbuo haih mingh nitv fatv Ziouv, weic kuinx yie mbuo, weic orn yie mbuo, weic mbuox yie mbuo hnangv naaiv ei nzengc Ziouv nyei za'eix. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac, weic zuqc maaih Ziouv nyei waac yie mbuo mv zuqc cai yaac mv zuqc gaqv gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yietc nyungc naaiv yie mbuo piatv se yie mbuo mv doqc Ziouv nyei waac, mv ei Ziouv nyei waac hnangv. Tov Ziouv bun yie mbuo haih maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei waac. Haiz liuz bun yie mbuo haih dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc. Haiz liuz bun yie mbuo gengh haih ei jienv zoux. Hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. M'daaih hnangv qiex nor, mienh mv maaih qiex tauv ziouc daic mi'aqv. Sienx fim yaac maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc, daaih mv maaih sienx fim, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo hoqc taux mv deix waac. Dieh norm leiz-baaix tov Ziouv liuc leiz ziangx yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo hnangv naaiv hoqc daaih gengh zien zien nyei yiem yie mbuo maengc, haih hnamv Ziouv, longc nzengc yie mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo qaqv, hnangv naaiv haih fu-sux Ziouv, Zaangc Diex, weic biux mengh yietc nyungc gorngv yie mbuo taaih meih, Zaangc Diex. Yie mbuo taaih meih, yie mbuo ei jienv meih waac zoux. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.